My correct correct people, how una dey? Wetin dey happen? I don bring another gist come for una domot o. My people, they say there is trouble in the paradise o. Hey, this Ooni gist, eh? I no know when e go end. My people, they say Olori Tobi don do something to Olori Ronke sotey Olori Ronke no get another choice than to go report to Kabiyesi o. They say this thing don dey tey, say wey Olori Tobi dey do this kind thing to Olori Ronke. Na im Olori Ronke no come endure am again, na im go report to Kabiyesi. And they say Kabiyesi no dey happy at all. Im dey vex say why Olori Tobi dey do like this, say im dey get plenty plenty bad report about am among im fellow wives, say im no like am. So my people, wetin happen be say, they say even though Olori Tobi dey do good good woman, abi na good lady, say even though Olori Tobi fit see Olori Ronke, im dey greet am, "Good morning, ma." You know that kind respect wey be say Olori Ronke na elder to am. But they say apart from that greeting own, say im dey disrespect am. E get some things wey they go dey talk, im no go gree. E get some way wey im dey talk to am, wey be say even if Olori Ronke no be im fellow wife, if im see am for road, im no go fit talk to am like that. Talk more of say na im senior am, na im still, you know that kind thing. Say Olori Tobi matter, say they no dey put am o. Say she no get shimbam respect like this. People come dey talk say maybe because say she fine na im make. People come dey talk say which kind be say e fine, say na only am fine, say even if this Olori Ronke wey im dey see so, say Olori Ronke na fine woman. Im no dey too make up like them, but im still fine. Upon say her age, she still fine well well. Say Olori Tobi own, say she dey pack makeup for face. Na im make am no dey respect anybody. Bam. They say Kabiyesi no dey happy because no be only Olori Ronke wey don go report am to Kabiyesi. They say other wives don report am severally to Kabiyesi. She no dey listen. Say if they wan do something for palace now, they do arrangement, make all the wives come gather together, make dem talk how dem go do am. Say na she go be the last person, even before sef wey she carry belle born. Now now, they say e don worse. Say if dem talk, e go say, "I get twins, I get twins." But they come dey talk say they get people wey dey take care of her twins for am. Say if na where they wan go occasion, e no go remember say im get twins o. Na she go even be the first to reach there. So they come dey talk am say as they dey like this now, Olori Miriam na im be head. Then Olori Ronke na person wey be say, even if say Olori Miriam na the head, na Olori Ronke be all and all in some things wey go tell them how this one they go do am, you know that kind thing. But say Olori Tobi no dey listen. People come dey say, na who dey advise this woman sef? Say im go do like this, do like this. Say she fit be the first woman wey be say Ooni go chase comot for palace. No be even you go chase yourself, na Ooni go carry im hand chase am comot. They say im dey do too much o. Say Kabiyesi don call am, advise am say when im bin wan marry you, or when im never marry am, say she no dey like this o. Say wetin change again wey im dey do like this, wey every time im no dey hear good review about am, say na complain upon complain, report upon report about am. Say make she change o. Na im dey say e come dey do as if say im dey cry, say Olori Ronke don do me this one o. Come say Kabiyesi dey support Olori Ronke. Na because say Olori Ronke from Ife, na im make Kabiyesi dey support am. Say na because say they from the same place. I come dey say, which kind thing be this one sef? My people o, na wetin dey happen o. E say people wey sabi am don tell am say make she no dey do too much. Say her name dey reign all over social media, sotey even children dey call am Olori TikTok. For social media, they come dey call am Olori TikTok. Even upon that, im still come get that kind character wey be say everybody dey complain. Even if say Ooni wives dem, if they reach outside, everybody go cooperate as if say dem dey good. Say Olori Tobi, say her own dey her body. Say e dey her body like this. That since wey be say she don born sef, the thing come increase. Say the kind shakara wey she dey do, she dey do as if say, I no know wetin they even talk that time, but they say she dey do too much o. Say the kind thing wey she dey do, if you see am outside, if they tell you say na this fine woman dey do this kind thing, you no go gree. Say if her comb come like this, ah, say she go use mouth finish everybody. Me, I come dey say, no be this same Olori Tobi wey we dey watch her TikTok video, her Instagram video, wey be say she dey just dey talk small small, you know. Even if say anything, but na wetin they say dey happen o. Ah, me, I come dey say, ah, say Olori Ronke na quiet person, abeg, make you no near am that side o. Say Ooni no dey joke with Olori Ronke. Remember, Ooni talk am say him and Olori Ronke na childhood friend. They from small, wey dem dey small, like when I mean small, small, like between 4 years, 5 years, because him senior Ooni with 2 years. Say na dem dey play together that time. They finish primary, secondary, university, go still do masters for abroad, for UK. They still dey see each other for there. So now, with all these things now wey I don mention, they say Ooni no dey play with am because him don know am well well. Say Olori Ronke no get problem. Say Olori Ronke no be somebody wey Olori Tobi suppose to dey talk down on. Say the woman na nice woman like this. Say Olori Tobi own, e don too much. Say if him do too much, e reach this woman, ha. Say Ife elders go gather for am o. If Ooni warn am, in fact, Ooni even warn am. Say make him remember before Olori Ronke became him wife, say Olori Ronke na princess of the soil. So, ah, say make him respect am as princess of the soil first, then respect am as him co-wife. Say all of them dey the same as wife, but make everybody dey respect each other. Omo, that one, eh, they say Olori Tobi begin dey cry. Say Ooni dey side one side. Say Ooni come dey call am my Kabiyesi. My Kabiyesi, na so e dey talk. Na so e wan judge this thing. I come say na things go dey happen for that palace like this, eh. Ooni go settle matter tire, because if say one wife come report say this wife do me this one, before he go open eye, another one come go report. Omo, this one na headache o. My people o, na wetin dey happen o. I come say make I come tell una because the matter don long pass Matthias. Every day for palace, one story go come out. Every day, one issue. And the wife sef dem, they no dey help matter. They know say all eyes on them. If anything even happen for that palace, even if they want, make dem use something cover am. One person from that palace go carry the gist, go still give am people wey dey outside. Na im make e get some people wey be say go dey happen for Ooni house. People go first hear am outside before they go even announce am. I come dey say, well, na so some things dey dey o, but people don warn Olori Tobi say make she take am too much o, say e get how Kabiyesi dey behave o. Him dey give person benefit of doubt o. Say him fit leave am waka dey watch am, but him no know say him get wetin him dey use watch am. Ah, no be small thing o. My people, na wetin dey happen o. Na him Ife people warn am too, say, ha, make they no dey play with princess of the soil. So I hope say she catch the warning so that she go dey her dey. She be fine woman na. She no suppose to be threatened by anybody. She no suppose to dey behave anyhow because she fine like this. She fine well well. Apart from say she dey pack makeup for face, but she fine well well. Person wey fine don fine. You understand? But my people o, na wetin dey happen o, na wetin dey happen for Ooni palace o. I say make I come tell una o, my people. Abeg o, if you watch reach here, you never subscribe to my channel, abeg make you subscribe so that this our ministry go dey move small small. Abeg o, make you subscribe. I go see you now for my next video.